Историон зонӕдты доктор, профессор Дзаттиаты Руслан дзӕвгар азты фӕкуыста археологийы къабазы. Мӕн бантыст историон хӕзнатӕ ссарын, Царциаты ингӕнтӕ. Кӕдонӕн абоны бон дӕр стыр историон нысаниуӕг ис канд Цӕгат Кавказы нӕ, фӕлӕ ма уый ӕддейӕ дӕр. Дзаттиаты Руслан иртасы рагзаманы баззайгӕ дзаумӕттӕ, бӕстыхӕйттӕ, иу ныхасӕй рагон материалон культурӕ. 1969 азы Советон Цӕдисы зонады академийы археологийы институты бахъахъхъӕдта кандидаты диссертаци. Руслан хорз зындгонд у нӕ республикӕйы. 1968 азы 1990 азтӕм фӕкуыста зонад-иртасӕн институты археологийы къабазы. Лӕууыд археологион ӕмӕ маршрутон экспедициты сӕргъ, сарӕзта археологион къӕхтытӕ. У археологийы ӕмӕ этнографийы зонадон конференциты хайадисӕг. 1965 азы археологион куыстытӕ цыд Уӕллаг Двалетийы историон территорийыл. Едысы хъӕуы иртӕстгонд цыдысты астӕуккаг ӕнусты цыртытӕ. Райдыдтой Царциаты горӕтӕй, кӕцы историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ уыд Двалетийы столицӕ. Дзаттиаты Руслан Царциаты ингӕнты цы мигӕнӕнтӕ ссардта, уыдон бирӕбӕрцӕй ӕвдисӕн сты, рагзаманы ацы бынаты кӕй цардысты алантӕ, уый. Едысеттӕ федтон къӕхтытӕм. Хай сысты зӕнцы къӕхтысты мӕ мӕ тракторист хӕлдтамӕ. Кӕсы цыдӕртӕ ӕрттивы дзы. Иу цыдӕртӕ царциат калакам хонынц ӕм. Мӕ цыдӕртӕ мӕ фӕрдгуыты фӕрд. Хай цы чи скъахта. Мӕ тракторист еттӕ рухс цауагъта. Мӕ дам къахта, мӕ мӕхинымӕр трактористы ам къахам, ам нӕ скъахта, фӕлӕ скъахта, уый гӕнӕн нӕй. Мӕ сӕрӕстон, дыккаг бостам аз райдтон къахын. Мӕм разындис Аланты уӕлмӕрдтӕм, фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны Аланты уӕлмӕрдтӕм ссардтон. В Нагорной части жил известный народ Царсиата, который умел зашивать раненые головы медными пластинами. Этот народ развратился, испортился, а Бог решил погубить его. Хлеб ночью созревал по воле Бога, а с наступлением дня снова становился зеленым. Царсиаты пускали в колосья раздвоенные стрелы и таким образом, что сбивали, теми питались. Стрелы скашивали некоторое количество зрелых колосьев, их собирали, растирали в ладонях и тут же съедали. Этого было недостаточно, и люди умирали от голода. Дабы не оставаться непогребенными, стали строить склепы, куда заходили семьями и там умирали. Так поголовно погиб народ Царсиата. Добавляют, что к голоду присоединилась и чума. После их гибели страна опустела, и все кругом заросло лесом. Тогда-то с севера на юг переселились осетины. Они погибли каким-то необыкновенным и ужасным образом, поэтому во всем необычном, вызывающем удивление, осетины говорят «чудо царсиатское». В селах Едес и Хев до сих пор показывают захоронение царсиатские холмы. После их гибели страна опустела и все кругом заросло лесом. Тогда-то с севера на юг, вследствие малоземелья, переселились осетины. Хӕцӕнгарзӕй алцыдӕр фӕлӕ хӕстонтӕ кӕй уыдысты, уый бӕрӕг у ӕмӕ аргъӕвджытӕ уыдысты ӕмӕ ӕвзагджын рӕттӕ. Йе рфӕстагмӕ куыд радтой, ахӕмтӕ нӕ. Фыццагон ӕндӕртӕ уыдон, уыдон та мӕнӕ уыцы рон дардтой. Эден мӕн ӕркуыд дарынц афтӕ, цӕмӕй хӕлаф нумӕн нӕ уыди нӕ те хӕцӕнгарз ауадзӕн уыдис ӕви ӕмӕ уыдон кӕм уыдысты, уыдон фидар хӕстонтӕ уыдысты. Сӕрыкъуыдыртӕ дзы уыдис, цъӕлтӕ уыдысты, ныппырх сты, арф нӕ уыдысты, мӕ ӕвӕццӕгӕн зӕхх надта, фӕлӕ разындысты цъупсӕртӕ, цъупсӕртӕ мӕнӕ Алантӕн уыдис ӕвитон ахӕм фӕтк, ӕмӕ иу сывӕллон сӕ ӕвӕццӕгӕн цӕмӕй хицӕн кӕной, йӕ сӕр антъыхтой, йӕ сӕр. Ӕмӕ нал рӕзти фӕйнӕрдӕм, фӕлӕ уӕлӕмӕ иу цъуппи афтӕ афтӕ дардтой. Мӕ бӕрӕг уыди, айвӕздӕтты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнусты уыдис, стӕй фӕстӕ фесӕфти, нал кодтой афтӕ. Ӕмӕ растдӕриддӕр ӕхсӕзӕм ӕвдӕм ӕнусты мигӕнӕнтӕ, уӕлмӕрдтӕ стӕвдон дӕр, стӕй ма зеттӕ ссардтон ирайнаг хцатӕ, ӕвзисты хцатӕ, тӕнӕг ӕвзисты, сасаниттӕ сӕ хуыдтой уыдон хцатӕ. Мӕ уыдон хӕрзрӕстӕг сты. Рагон антикон дуджы цыртдзӕвӕнтӕй ахсджиагдӕр у, монастыры хъӕуы цы ингӕндартӕ ссардӕуыд, уыдон. Дзӕвгар рӕстӕджы дзы археологион куыстытӕ фӕкодта археолог Гаглойты Роберт. Уыцы темӕ ӕрдзурдзыстӕм нӕ радон лӕвӕрды.